Nlla ɣilad ɣ yat lblaṣt lli bahra istwahmn ɣ Idawtanan, lli mu ism Tasila n Ayt Naṣr. Tlla gis ṭṭabiɛa d ma igan lacjar n zzaytun d lluz d wurgan d kiḍa. Lblaṣt-ad ism-as Luḍa n Tsila. Ay lmeɛna ar nit iswaḍḍaḥ ma tga tmazirt. Ay luḍa, rrg n tsila zeɛma ɣilli ɣ ttili lflaḥa. Kkan-tt-inn middn ɣad izrin ar ɣ ttɛicn ɣir ɣ ma igan tumẓin d lluz d wurgan d kiḍa. Tga yat lblaṣt lli ɣ illa taqriban yan 60 hiktar. Ku yan tlla gis taɣamt-ns. Llant gis tɣamin bahra mẓẓin. Illa ma dar gis ittili 200 mitru ar 300 mitru kull lblaṣt. Ar 100 mitru, tiɣula lli bahra mẓẓin ar 70 mitru. Middn-ad ar ttɛicn ɣir ɣ lflaḥa ɣayad izrin. Lblaṣt-ad iggud gis ɣir lluz, argan, tabɛatin n wurgan, ɛad s zzit, ɛad s tkiḍa. Gis lanwaɛ n ṭṭuyur lli bahra ifulkin. Llan gis ar ma igan 10 d lanwaɛ ar 15. Ili gis lmarka lli ttsafarnin, lli tthajarnin. Ar gis ili yan snat lmarkat niɣ tkraḍt ar ttilint ɣir ɣ ṣṣif. Ar d-ittackan middn ar gis srayn ussan n lɛuṭla. Llan gis akk imezdaɣen lli gis izdaɣen. Illa gis yat lmarka n waylal lli mu ttinin Dukuk. Ntta ssaɛt nna ɣ d-yucka ar nttssn is rad ikcm ṣṣif. Tkmmlt Luḍa n Tsila ar tlkmt Tasagut. Lblaṣt-ad mu ism Targa n unsunfu n Tsagut. Ar d-ttkkan middn ssuq ɣ wass lḥdd, wass ljamɛa, d ussan yaḍnin iɣ tn-ixaṣṣa kra. Ssuq iga d lblaṣt-ad ma itggan kilumitr u nṣ. Illa sis ma itggan 10 minut n lweqt. Tili gis yat lblaṣt lli bahra iwaɛrn lli mu ttinin Tasagut. Targant-ad yaḍnin ism-as Targa n unsunfu. Llant gis snat, acku llan gis iɣarasn. Illa uɣaras lli d-ikkan Tasagut uẓlmaḍ. Ili gis uɣaras lli d-ikkan Tasagut aɣaras ufasi. Targant-an lli tsmuqulm ɣ lguddam-nnun, tga yat targant lli bahra imqqurn ɣ lɛmr. Ar tftu ar ma itggan 400 usggwas. Ma s as-ttinin middn lli bahra lli ɣid izrin, acku ntni ur tt-ɛqqln, ar as-ttinin Targant n Yemmi-tsent. Yaɛni targant lli kullu bahra imqqurn. Ccjrt n wurgan lli llan ɣ tmazirt n Lmeɣrib d Lmiksik, waynna ur igan awad. Iga yan wanaw lli ur ittarun. D tmazirt n Lmeɣrib illa gis ɣar ɣ lmenṭaqat n ljanub. Taqriban ar itmtadd lmisafa-ns zzi Ammas Usfi ar Agadir Idawtanan d Iḥaḥan d Trudant d Tefrawt d leblayṣ yaḍnin. Ntta ar ittili ɣ ammas n tin n leblaṣt lli ɣ tlla ṭṭurba-ns lli irɣan. Ad tg ṭṭurba-ns ṭṭurba lli irɣan. Ur a ittili ɣ leblaṣt lli iberrden. Zund Ifran, zund leblayṣ lli ɣ bahra iberrden. Jrrbn-t middn ɣ tmizar yaḍnin ad asn-imɣi, ur a imqi. Abla ɣ tmizar-ad lli gan Agadir Idawtanan, Tafrawt, Tarudant, Ṣṣwira, Amskruḍ d ammas-int imik ɣ usfi d lblayṣ yaḍnin. Iɣ ra nsawl f lɛecba uzukenni lli tantat ɣid illan. Tga yat lɛecba lli ittarun ɣ wammas-int n chr 6 ar tskar ajddig. Ar gis ttiksan iglifen, ar gis ttkisn tamment lli bahra ifulkin. Tamment uzukenni ay igan tamment bahra ixeyyren ɣ tamment. Ttrusun willi zrinin ɣ ibuqaln illa ma ɣ tekka ar 20 useggas, 30 d 40 ur a texser. Iɣ ters ɣ wammas-int n lplastik, ur a tezray 10 iseggasen ar as ifettu lmadaq lli gis illan. D lminṭaqa-yad ar gis ttẓallan lǧumuɛa ɣ wammas-int n lǧumuɛa luḍa imsker. Lli bahra ur yaggugn ssuq. Lli llan ɣ tama iferḍ imsker lli meqqurn ili ɣ tama n ssuq. Ur sis illa abla yan 15 n dqiqa uɣaras ammas-int n lmuḍeɛ lli ɣ nlla ɣilad.